1049-нчу гьадис. وعن أبي زهير عمارة بن رؤيبة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Бир дагъы гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалам не айтды? لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. Жагьаннамгъа гирмес деди бирев де, гюн чыкъгъынча намаз къылгъан адам ва гюн батгъынча намаз къылгъан адам. Бу да болуп токътады къайтып эртен намазда, экинни намазда. Бары да энни башлап, бек де салкъын вакътидеги намазлар деп, шу эртен намазны да, экинни де айтгъан эди. Мунда айтды гюн чыкъгъынча, гюн батгъынча деп, шо да шо маъна. Онда женнетге гирер деди биринчисинде, экисин де къылгъан адам. Мунда жагьаннамгъа гирмес деди экисин де къылгъан адам. متفق عليه, токъташгъан гьадислер. Шу намазланы айрыча бек гьайын этсин деген муратдыр бу гьадис. Дагъы да баян